Lawo lamabhela sicoco sinoku insundo nangamakokozela njengelifu lemvula osala koniwa into ezingonimntu osonani into eziqhwanyaza ngemali ngalolu suku lwanamhlanje usuku lwasevenkileni sesifikile ke bantu abahle sithi sivulile ngenani kaloku nina abantu abaphethe imali sifuna abantu abaphethe imali siyakhwaza sithi makungenabo baphethe imali bazodibana naye kaloku my friend kunovenkile omkhulu kunovenkile walapha engingqini kuphela konovenkile okhoyo kule ngingqi londoda imfutshane kaloku inesiso esikhulu londoda inamabatha imnyama ithandwayo sesingenile ke sithi namhlanje siphethe amafutha emvubu sizabe sincokola ngawo ke amafutha emvubu namhlanje sitsho sithi imvubu ezi xa uyothenga amafutha emvubu kwezi ndawo sithenga kuzo baza kubuza bufuna wapi amafutha emvubu uthi ke wena hayi ndinike noba ngawapi bakunike ke uphume uhambe la mafutha emvubu akabini uzawufumanisa uba kukho la azawubhalwa imvubu ntsikazi kubekho la abhalwa imvubu number 1 sabe sithetha ngaloo nto ke sikhumbuza wena mntu ofikayo ke kweli khaya wena mntu othi hayi mna bendizigqithela nje sithi xa sewungenile hlala kumnandi kushushu apha kukho abantu koyo kweli khaya abagada abantu abangenayo banexhawula izandla banamkele banibonisa bahlalana indawo kulapha ke kweli khaya lenkcubeko yesintu sithi you are welcome, subscribe and hit that notification. Iyancedisa ke la notification xa uyicofile kwenzela uba xa efikile kaloku ubhelendini laa ndoda inde iba mde ngezinye imini xa kuthethwa ngento zasemachukwini ukwenzela uba aniqobisele kuthi ke ngale mini yasevenkileni ibe indoda emfutshane ukwenzela uba asizeleke nimnike imali. Sithi subscribe ke wena mntu sithi singakayitsali sinjalo sithi wena uthi ufuna ufunda kwesi sikolo samayeza apho ufunda ngeziwasho ngamayeza ngamanzi ngamakhandlela ufunda ngazo ezityiwa ufunda ukwenza ezi zinto zenziwayo zokunyanga sithi iform is still active xa uye kwiwebsite yethu uye kulanda withi about us and the academy ufika ikhona le form uyicofe ke mntana omhle isikolo is online we keep answering akho mntu uzamuntu wonke umuntu ufunde kula kona akuyo isikolo siqhutywa ngoZoom unqenqa kuloo bhedi yakho kuloo kona ulandele isikolo ubuze xa unombuzo uphendulwe kanye nawe uphendule pheza ke bhele singene sithi namhlanje sithetha ngawo amafutha emvubu bathi hippopotamus ke ngesilungu. You remember we said xa sisenze ezi zinto abantu abazaziyo there is no need oba kude kuyotsalwa nabo scientific name. The only thing esifuna ukuxela yona ke wena mntu unomhla kuzo ezi zinto imvubu le hippopotamus in terms of genetic makeup yayo kuthiwa is related kwi-whale. Can you imagine a river horse abanye babiza i-river horse kwezinye ikona xa uyijonga le mvubu umnye ucimba mhlawumbi bekuthiwa i-related kwihagu i-related kwi-whale. Uzawuthi omnye umuntu eyichazayo le nto athi yayibona ke bhele xa ufuna amafutha e-whale usenowathatha nawo la mafutha emvubu xa ufuna amafutha emvubu kube kukho awe-whale. I-genetic yakhona is more than 90% ukuzalana. They are very related. Related in so many ways. Asifuna ungena ke kuloo nto umuntu oyi-understand i-biology would note ezi zinto xa eqwalasela bombatyhini noko nyhani ezi zinto ziyelelene. They are both mammals, they both breed more or less the same way and yonke nje i-anatomy yakhona iyelelene. Abantu be-biology bazayilandela ke le nto yezi zilwanyana. Masingene entweni ke singakhange sithethe ngalaa nto intsokothileyo sithi njeba sincokola ngawo la mafutha sizawohlula into 2 sizawuthetha ngemvubu ntsikazi. We'll just do 5 kaloku sikhuthaza ukuthi khawukhuye nawo kwezi ndawo uyokhangela the first spot ke mntana omhle wena mntu ofuna uthaka the first spot go to Facebook kwezi groups join as groups xa ufuna ukwazi ukulandela izinto because phayana you'll get to see ukuthi bathaka njani. But we also need to caution abanye ku-Facebook because there is no regulation. Ku-Facebook uthumela into yakho kuloo group and then it get approved. Akho mntu uyijongayo le nto but does it make sense? There's one main reason abantu bazayi-argyisha ukuthi kuthakwa ngothako but even if kuthakwa ngothako uyakwazi uyibona into ebhalwe ngumntu ukuba le inuka ukutsha okanye le into noko umva ayinawo nomphambili phofu awukho. Masingene ke sithe sizawuthi mvubu ntsikazi sithi mvubu number 1. What is imvubu ntsikazi? Intsikazi is a female. It means xa sithetha ngemvubu ntsikazi sithetha nga the maternal mvubu. Xa sithetha ngemvubu number 1 sithetha ngemvubu le iyi-male. Sizawuzohlula ke because izinto esizenzayo azifani.
is one of the few animals apho uzawufumanisa uba i-male ne-female azisetyenziswa ngokufana, kanti most animals if kuthiwa kufuneka amafutha kaxam who cares, amafutha engwenya who cares, amafutha engwe who cares. Masingene ke bhele singekayi kude ukwenzela uba singayitsali yanamhlanje abantu bafuna ude bangene evenkileni bazothenga. Sithi number 1 xa setha ngentsikazi sekwintsikazi, unumber 1 and the most common usage yawo la mafutha emvubuntsikazi kukwisibambelele. Yabona ke abantu abangosisi sebeyazi ukuba ngabo abantu abathanda utsala obhele ngempumlo ukuthi ubhele, hey ubhele iyabonakala into yakhe babamfake amafutha emvubuntsikazi. Kusetyenziswa wona ke la mafutha nezinye ke izinto zezibambelelo, kodwa ixesha elininzi bazawusebenzisa amafutha emvubuntsikazi. Akhona namanye amafutha esasiwaxoxile sathi are largely used kwizinto zezibambelelo. If you go back to our videos apho sithetha khona ngamafutha embulu, amafutha embulu, omnye uzawuthi imbulu athi mvubu, omnye abe confused naxa uyothenga uthi ufuna amafutha embulu unikwa wemvubu, uthi ufuna wemvubu. I think i-rhyme nayo hambi confuse, but ke usage for this purpose yesibambelelo is the same. Okwesibini, la mafutha asetyenziswa kwizinto zokuba uthandeke amafutha ayo imvubu ntsikazi. Ukuthandeka ke kukabini, kukhona ubuthandeke like ube ngulo sisi uthandwayo, lo bhuti uthandwayo, siza uncokola ngabo abo bhuti, kodwa nje sithetha ngoba ube nomtsalane uthandeke. Kanti okwesibini bazawasebenzisa la mafutha kuwe wena mntu othe wasebenzisa amafutha ezilwanyana, mhlawumbi wena ndoda ndini ifuna uhlonitshwa. Ikabini mosilento xa sithetha ngalamadoda, akhona la madoda afuna isithinzi, athi xa ingena kuthi rhip umbilini. Ngaba ke bazawusebenza amafutha emamba, athatha imamba emnyama dibanise namafutha engonyama ibe yiloo nto yoyikwayo. Kanti omnye uzawusebenzisa amafutha ezinto ezingoyikeki kakhulu but izinto eziphakamayo njengabo oojirafu umzekelo, adibadibanise and then afake amafutha emvubuntsikazi ukwenzela uba athi noba uyindoda ethe ncuthu okanye lo sisi usesikhundleni abantu bangamoyiki bamthande, meaning instead uba abe nesithinzi uzawuba nesithunzi nje esihle. Ikhona ke nemithi trees esetyenziswayo for this purpose. Ukhona umthi ekuthiwa ngumsenge nabayawuthanda because kwezinye ikona bade bawubize ngoba nguthunzi khulu, apho uba nesithinzi nje isithunzi rather uhlonipheke. Then amafutha emvubuntsikazi ke bayawasebenzisa ukwenzela abantu bakuthande, abantu bafile protected in your presence. Not laa ndoda uthi xa ungene ofisini kuthule kuthi cwaka kuvele kubandeceke xa kungena wena, once uphume udlule epasejini uyotshona kulaa kona utshona kuyo ulandelwe ngumoya obandayo. Yabona ke ezi zinto zinjalo zezi ezihamba nawe, wherever you are that cold. Abantu ke abahamba omayezeni utata othile othi hayi ndifuna into yasemsebenzini, enzele laa nto, bamenzele laa nto. Xa ithi uyaqaphela yeyi selikheswa nalapha emsebenzini, I don't care noba uphethe okuyintoni, you need people to gravitate towards you. Sakwenza nje umzekelo simple. I was once a CEO of a hospital. Abantu ke besasibhedlele noba ndizosibiza will tell you ukuthi I was this warm manager, not because ndandisebenzisa amayeza, ndandingekawazi amayeza, but what I learned sometimes into ethi if uphethe abantu and they feel warm in your presence, kwale nto kuthiwa yitoyitoyi won't happen. Ndaphangela kwesasibhedlele 3 years 10 months, not a single nto kuthiwa kungakho itoyitoyi while they were protest before ndifike. Ndizama uthi mntu ndini ohamba abantu sukwenzelwa into ezakwenza abantu bakoyike. Abantu must be warm in your presence. Abantu must be able to come and vent engabanayo, bathe hayi noko mphathi kulena ikona sifilisha uba noko usinyathele ezikonsini, then you talk nabantu. Once you are that approachable, abantu bakubone nawe ungumsebenzi. This is what I used to say ngoko ndandisaphangela, ndithi nam ndingumphangeli apha, nam ndine-personal number, nam ndirhola nge-15 njengaye wonke umntu olapha. The only difference zii-roles. Mna ndinikwe uxanduva of being an accounting officer wale institution, while wena ungugqirha eyakho i-role kukumanager the clinical side, wena ungunesi kukumanager the nursing side, njalo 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 njalo. We all have i-roles and ezi roles
all of them put together are important. If ungulomphathi unjalo ongabi ngumphathi owoyikwayo, so sifuna uyigxininisa ke lento, jongani izinto enithakelwa zona so that ungabi lokheswa xa ufikayo wonke umuntu onyanya ude unuke. Gqitha phela. Unumber 3 sithi la mafutha emvubuntsikazi ayalikhusela ikhaya, because kaloku we learn when we study. Remember phaya eklasini, abantu abaseklasini xa ndithi remember, I talk to them. Sithi phaya eklasini, whatever we use, we look at the properties. Even if esi silwanyana you seeing it for the first time, if you know the qualities, the properties, the energies, the characteristics, you are then able to say esi silwanyana can help me kwinto ethile because of the vibrations that the animal bring. This animal has a maternal instinct. This maternal instinct in that environment yayo iyenza ibe yilento that is protective to its young. All animals ezizifemales zinayo le maternal instinct, but you'll find ukuthi ezinye the instinct is more. For instance, you can't compare imvubuntsikazi nengonyama. Ingonyama the maternal instinct ikhona but not really. But apha go read ngazo ezi zinto if you want to know more ngazo. So sithi if ufuna ukukhusela ikhaya, kulo mayeza ukukhusela ikhaya yisebenzise. Wena mntu othi apha ekhaya kukhona ukungavani, there is this energy man kweli khaya engekho right phakathi kweli khaya, abantwana beli khaya bayaxhitha-xhithana, bayatsala-tsalana, you go to umuntu oza kuthakela isiqhumiso, into ezawu ngeSizulu bathi isishunqiso, into ozayibhena, and then laa nto ozayibhena izawuba nemithi ethile, meaning amayeza athile, and then ibe namafutha athile, including yiwona amafutha emvubuntsikazi, because it will bring that stability ekhaya. If we go to amakhandlela, akhona amakhandlela that also achieve the same purpose. Hamba ke wena uyova apho sincokola khona ngamakhandlela if you don't really believe in animals, because some ke abantu bazinto zintoni ivego, into lento i-vegan, yonke laa nto yabantu who don't believe ekusetyenzisweni kwe-animals, i-vegan. I think i-vegan ihambe idibane nezinye ke zinto zabantu be-animal rights, mhlawumbi wena you don't believe. So akhona ke amakhandlela apho ke when you use amakhandlela we use the frequencies, okanye the vibrations ze-colors. We need i-colors ezithile. You can either use candles, you can use salts, abanye would use cloth, njalo njalo, iya ngokubana wena uphuma kwesiphi isikolo. Sithi kunumber 4 abafana bayayisebenzisa nabo lento ukwenza umtsalane. Yabona ke abafana ke uya ko-Facebook uzawuva bethetha ngento ekuthiwa ngoDumba kaSibumbu, badibanisa nento ekuthiwa ngoRosalina, badibanise nezinye izinto, obheka mina uqhumthuli afake la mafutha ababhadlileyo, bafake ne-essential oils ezithile, umntu azithi thwethwe angene endleleni ayofuna intombi, athi xa ingenayo intombi zitswine kuthiwe nakubhutbele, ubona uba ifikile laa ndoda inkulu inemali. Unumber last ke njengoba sithe 55 babiza imali ngayo lemvubuntsikazi, bayidibanisa namayeza ke okubiza imali. Khona amayeza ekuthiwa ngomali yavuma, amayeza ekuthiwa ngo-iletha mali, amayeza ekuthiwa ngo-ibutha mali. Ukuba uyawazi ke la mayeza uyakwazi wadibanisa ufake wena imvubuntsikazi yakho, udibanise namanye amafutha akwazi ubiza imali. Sithethile ngendlovu, sathi indlovu iyancedisa apha ekudontseni imali. Sabiza ke namanye amafutha, if you are following, udibadibanise wenze loo nto wena ikubizela imali yangoba ufuna uyenza kumila kuni. Nantso ke imvubuntsikazi njengoba sithe sifuna ukwenza only 5 ukwenzela uba nawe uyozongezela. Siye kwimvubu number 1. Sithe imvubu number 1 yi-male. Sithi ezi zilwanyana i-energies zakhona azifani, meaning the male and the female, i-energies zakhona azifani. By the way, if you talk about i-hyena, umzekelo impisi, uzawufumana sibana there's i-reversal in terms of energies, because i-female kwi-hyenas it has a strength that is higher than as a male. So is one of the instances if you use i-hyena uba yi-female you use it as a male, if you use a male use it as female, because of the reversal roles in terms of energies.
in terms of energies, not because of any other thing. Energy at this one, the level of testosterone, the level of power, and so on and so forth, how it rallies ezinye izilwanyana around yona, that paternal instinct. Uzawufumanisa uba ke ngoku kwi-hyena, the paternal is maternal, the maternal is paternal in terms of the energies. Lena ke number one ingu-paternal in all its many facets. Sithi ku-number one iyakhusela, lento is very territorial. Lento lena, you know, if ufuna ukukhusela your space, if you want to be present, yabona ke wena ndoda ndini ubufuna sikoyike xa ufikayo kuvele kubande, you can use imvubuntsikazi uyidibanise ke nabo amafutha ebhubesi, imambe emnyama, udibanise namanye amayeza oyikekayo, amayeza azawuthi xa ufikayo kuvele kubande in the room where you are. Wonke umuntu oyike ukuya in your office iza kuncedisa ke imvubu number one to achieve that, ube ngulo muntu yedwa in a distance, akho muntu ukwazi usondela kuwe, you are only close to your PA nayo shivers in your presence, but ayina choice. Number two sithi over and above ukukhusela, le mvubu iyakwenza uba uhlonipheke if uyithake namafutha aright, uyithake namayeza aright. Uyayibona ukuba uyidibanise nabo omhlonitshwa osidumo, uyidibanise nawo not omabusane, umkhupha umabusane ufake wena osidumo omhlonitshwa. Yabona la mayeza kwenza uba noko osikhundla, la mayeza kumila kunjalo, and then ke ngokuwa balance namanye amayeza akwenza uba ufikeleleke. Uyayibona, even though uzabe uphezulu but ozeneke ubafake kancinci ukwenzela uba lento yakho ibalance, and then ufake ke nezinye izilwanyana othi xa ufikayo abantu bakuhloniphe kodwa ke bangakoyiki. Sithi unumber 3, le number 1 bayisebenzisa abantu kwizinto zokulwa. Hey, uyibone ifakwe emabhantini yokulwa, awunoteksi ezinkunzi, lamadoda athanda ukulwa naba hey, ikhona le video that is currently doing rounds, le abantu be-cash in transit. I saw another variation yayo where they were just joking, this car in a parking lot besenza lanto, hey, call bani. It's very funny. So wena mntu othi wenze zanto ze-cash in transit heists, ukuba there's such a phrase, iyasebenza lento, ikhusele lento lena, uhlasele ngalento, ibe yilonto injalo, because lento is very aggressive. This number 1 is very, very aggressive. Ayikwazi nje ukungabi aggressive to an extent uba wherever they are akubikho zinzo ncam, hleli nje kuyaliwa if uyifunela lonto. Sithi number 4, if wena ufuna ukusebenzisa unumber 1 instead of intsikazi, andithi sithe intsikazi iyangena kwisibambelelo, siyayincokola ke phayana esikolweni into yesibambelelo nebusiness, and then siyidibanise. You see, nalapha sithi if ufuna ukusebenzisa unumber 1 kwi-business, uyakwazi ukumfaka unumber 1 in a business lena ekuthiwa ngodog idog. Ubone ezi businesses ufumanisa uba kule ray inye kukho iziphaza eziyi-20, okanye wonke umuntu okule ray uthengisa utywala, wonke umuntu okule ray uthengisa intsango, okanye kule ray sikuyo there's high competition. Iyangena ke lento kweza business zikumila kunjana, but you also need to be careful. Ungenzi i-business ube ne-business abantu bavele boyika ungena because wena usebenzise amayeza kwenza uba ube buhorhorha woyikeke. So kufuneka ukwazi uyihlanganisa, iyangena kule nto ye-business if you know how to do it. Unumber last njengoba sithe 55 sithi le number 1 iyangena kwizinto ze-interviews. Listen, xa uya kwi-interview ufuna uthandeka, ufuna ipanel ifilishe warm in your presence, right? Le number 1 sithi is very aggressive. Why uzawusebenzisa yona xa usiya kwi-interview? There are instances in interviews where you need to make a mark. You need to, to be present, to terrify. There are instances ezinjalo, particularly if we are kwi-interview yendawo ophangela kuyo. Umzekelo, you are already acting in this position, okanye you are next in line. Umzekelo, wena ubungu xa sithetha ngorhulumente, you are level 8, umuntu ebengu level 9 uhambile, so you are the most senior.
even if you have not acted, but you are next in line. So awenzela uba ufike ube yiloo nto ubazi bonke abantu bakule panel nawo bayakwazi. So you just want to go there wenze a statement so that noba bebenomntu wabo bamgushe epokothweni bavele babone ba ayizulunga bawinkelane bathi hayi no ayizulunga, bangazi ba yintoni le iboyikisayo but ke babone ba ayizulunga le yalomntu wabo usepokothweni. Apha ke siyathetha nangabo ondabulavalo, enye izinto ozawuzifaka ukwenzela uba uthi xa uphuma ubatsho ngovalo bathi naxa sebeqala uthetha noba befuna ugeza umntu athi ukuba hayi uyayibona lento lutsho uvalo. Sithi nantso ke into besiyiphethe njengoba besiphekile siphakile ke, sithi nantso ke mabayihambise abafana iye ngokwezithebe esihleli kuzo. Sithi okwakaloku nje siza kuyiyeka ilale siyodibana ngolwesithathu Camagu.